El látigo negro. ¿Cuál era el misterio del látigo negro? Cuente, viejo suelo. ¿Quién era el mentado látigo? Un demonio. El diablo que andaba suelto. En esta hacienda dejó profunda huella su látigo endemoniado. Uno a uno fueron cayendo los ayudantes del patrón. Y acabó con el propio don Remigio. ¿Es cierto que el finado don Remigio tenía encerrada en las ruinas del molino viejo a una loca? ¿Y el látigo negro vino a salvarla? Dejemos a los muertos que descansen en paz. No solo en ellos dejó la huella el látigo. La patrona también la lleva muy dentro. Pues no dicen que el látigo negro demostró que don Remigio era quien asesinaba a los campesinos. Por eso ahora todos lo recuerdan con odio. Y eso, la patrona no lo olvida. Ya no es hora de andar con cuentos. Y mucho cuidado con lo que se dice. Porque si los oye la patrona... Mi padre. Parece como si lo estuviera viendo. Fuimos grandes amigos. Gracias, Alcides. Empleé en hacer ese busto mi tiempo libre de todos estos meses. Lo hice con mucho cariño para usted. Quise darle una alegría, señorita Mercedes. Para mí ya no hay alegría. Solo un odio invencible. Pero él ha de seguir viviendo en la concordia. Yo he de reivindicar su nombre. Olvide, señorita. Mi padre lo quería todo para mí. Yo fui la razón de su vida. Y eso lo llevó a la muerte. Usted tiene derecho a vivir, a ser feliz, a querer. Váyase de aquí, señorita, donde pueda olvidar lo que ha pasado. Donde pueda encontrar un hombre que la merezca. Yo necesito encontrar al hombre que odio con todas mis fuerzas. Al que causó la muerte de mi padre. No lo conozco. No sé quién es. Tal vez ha venido a burlarse de mí estrechando mi mano. Solo he visto sus ojos oscuros. Profundos. ¿Cómo es eso? Los he visto a través de un pañuelo. El látigo. Ese canalla causó la muerte de mi padre y desprestigió su memoria. Pero yo haré que todos se arrodillen ante su recuerdo. La vida a mí no me quiere, la vida a mí me desprecia, la vida me está matando la vida. Fui sol que brilló en el cielo, y el cielo me pertenece, no más que por culpa tuya, el cielo mío se me oscurece. Caramba, pero ay, caramba. Ay, qué caramba es la vida. No juega como muñeco, pero ay, qué padre es la vida. Si estoy dormido te sueño, y en mis sueños te deseo. Despierto y te siento lejos, porque no vienes cuando yo quiero. Yo quiero vivir mi vida, siquiera mientras me dura, amando y siempre cantando, aún en medio de la amargura. Caramba, pero ay, caramba. Ay, qué caramba es la vida. No juega como muñeco, pero ay, qué padre es la vida. Si yo no tuviera vida, si vida tú no tuvieras, qué triste sería la vida si nuestras vidas ni vida fuera. Yo soy como las tortugas que traen su concha de acero. Al tiempo le doy su tiempo, si rueda el mundo, nomás lo veo. Caramba, pero ay, caramba. Ay, qué caramba es la vida. No juega como muñecos, pero ay, qué padre es la vida. Ay, ay, ay. ¡Ay!
¿Y qué anda haciendo por aquí? Pues voy a la capital del estado a vender unos caballos para poder pagar a los abogados que están llevando el pleito de la heredera de la Concordia. Esa mujer nunca nos devolverá estas tierras que nos quitó el bandido de su padre, que ha de estar ardiendo en los infiernos. No te enojes, Lupita. Ese viejo coyote se apoderó de la sierra porque ya había vendido el mineral para este rumbo. Pero nunca dio con él. Para eso están los tribunales de la capital, para hacer justicia. Ese mineral oculto en estos cerros ha costado muchas vidas. Mi padre fue víctima del dueño de la Concordia. Y también el tuyo. Ah, don Remigio ya pagó su deuda. Pero la hija es tan zorra como el padre. Heredó su mala entraña. ¿Nos vas a perdonar que estemos hablando de Mercedes? Ya sabemos que estás enamorado de ella, pero ni modo, esa es la verdad. Mercedes no tiene la culpa. Ella heredó a su padre y si ustedes le prueban su derecho, estoy seguro que le regresa a sus tierras. Esa es como la urraca. Cuando agarra algo ajeno, ya no lo suelta. Bueno, mi Lupe, ya nos veremos. Hasta la vuelta, ¿eh? ¡Ay, se le encargo mucho, doña Demetria! ¿A dónde vas? Yo sé mi cuenta. Por ser tu amor imposible, te vengo a decir adiós. De ti quiero despedirme, porque mañana me voy. Escúchame, prenda amada, será esta la última vez que aquí al pie de tu ventana escuches mi padecer. Al despuntar el alba ya habré partido. La luz del nuevo día te ha de anunciar. Me largué pa' siempre. Mi alma, tu amor lograr. ¿Qué pasó, mi Lupe? ¿Qué se trae? Pues nada, nomás vine a darle su despedida. ¿Mi despedida para el otro mundo? No, para este, y a darle su beso. ¿A poco creía que me iba a quedar nomás así? Pues tiene usted razón. Pero bonita manera de despedirme, por poquitito y me chamusca todo. Y no quiere dejarme viuda antes del casorio, ¿verdad? ¿Y usted qué cree? Ahora sí, ya puede irse. Y la vuelta luego, luego que dicen que por esos lugares hay muchas mujeres bonitas. ¡Ay! Thank you.
llevamos 6 meses así. Los rezos no van a sacar al patrón del infierno. Cállate. Padre del Hijo del Espíritu Santo, amén. Rey quien eterna, dona y dona. Rey que está en ti, Padre. Señor mío Jesucristo, Dios y hombre, verdadero creador y del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Ya pueden ir. ¿Cómo está usted, señorita Mercedes? Bien, Lorenzo. Gracias. En algún lugar de esa sierra hay un tesoro. Un mineral fabuloso que mi padre soñó poseer. Olvide, señorita. Ese mineral es un fantasma. Ya le costó la vida a su padre. Tengo que encontrarlo como él quería. Tengo que convertir su ilusión en realidad. ¿Qué noticias tiene, señor Remo? Maravillosas. Uranio. Pero tengo que encontrar la beta principal. Y los aparatos me llevan hacia abajo, hacia las estribaciones de la sierra. Hay que encontrar esa beta, señor Lemus. ¡Pero pronto! Esa parte de la sierra pertenece a otras gentes. Y no puedo hacer experimentos delante de ellos y abrirles los ojos. ¿Qué trata de insinuar? ¿Qué hay que comprar? A cualquier precio. Esa gente no vende a ningún precio. Entonces no queda más que un recurso. Hay que apoderarse de esa tierra como dé lugar. A sangre y a fuego. No más sangre, señores. Quiero más conflictos como los que tuvo mi padre. Pero es una riqueza inmensa. Ingéniese, señor Lemus. Ingéniese y busque mis propiedades. Ingéniese y deme esa beta, pero pronto. Porque se los va a llevar el diablo. Esta sierra está maldita. ¿Por qué nos atacas? Antes era nuestro amigo. El que se quede en este lugar para el amanecer morirá. ¿Oyeron? ¡El látigo negro! Thank you.
¿Qué pasa? El látigo negro ha vuelto. Acaba de atacar la ranchería de la Morena. ¿Qué dices? La verdad. Es la verdad, señorita. El látigo negro ha vuelto. ¿El látigo negro? Ese enmascarado ataca a los rancheros a sangre y fuego y está despejando la sierra. ¿Se da usted cuenta? ¿Pero por qué? ¿Qué busca? ¿Acaso la misma Beta que nosotros buscamos y se nos está adelantando? Otra vez ese hombre. ¿Por qué se cruza en mi camino? Destruyó a mi padre y acabó con todo. Y ahora ataca a los campesinos que antes defendí. Pues son los que estorban. Está haciendo lo que yo proponía. Esta es nuestra oportunidad para acabar con ese enmascarado. No es posible que fuera el látigo negro. Él fue siempre el defensor de los pobres. ¿Cómo creen que puede haber sido él si muchas veces arriesgó su vida por protegerlos? Es la purita verdad. Yo lo vi con mis ojos. Ustedes deben defender sus tierras y no dejarlas por nada. Ese enmascarado no puede ser el látigo negro. Dios mío, pero qué maldición se ha desatado sobre estos infelices. Y lo más terrible es que ellos creen que es el látigo negro. ¿Pero quién puede tener interés en usar las ropas del látigo negro y desalojar a esas gentes de sus tierras? Las ropas del látigo negro. Gracias, señorita. Usted nunca sale. ¿Quién ha estado en la casa? Nadie más que nosotros y Cristian. ¿Cristian? Lupe, ¿no pensarás que Cristian...? No, doña Emilia. Cristian ama a su pueblo. Varias veces arriesgó la vida por él. ¿Cómo podría dudar? ¿Pero dónde están las ropas? Solamente él y nosotros sabíamos que estaban aquí. Dios mío, ¿por qué tenía que pasar esto ahora que mi hijo se fue? ¿Qué misterio empieza a rodearnos? Todavía no lo puedo creer. Pero yo tengo que desenmascarar a ese impostor, aunque me cueste la vida. Se largaran de aquí. Les voy a enseñar que yo no repito las cosas. ¡Largo de aquí! ¡Maldito impostor! ¡Vengo a desenmascararte, traidor! Cristian, ¿tú? Puedo creerlo. Yo tampoco quisiera creerlo, pero le vi la cara. Era Cristian. Estás equivocada, no puede ser. Yo vi su cara. Es traidor. Ahora estoy sola, pero voy a demostrarle que me valgo sola. ¿Qué vas a hacer? Defender lo que es mío, mis tierras. Defenderme de Mercedes. Yo no entiendo de leyes, pero ahora ella va a saber quién es la Lupe. Espera. Tienes que pensar lo que vas a hacer para no arrepentirte después. Yo no me arrepiento. Estuvieras equivocada.
¿Y si Cristiano fuera el látigo falso? Él es. Yo vi su cara. Yo sé lo que buscas y vengo en tu ayuda. No quedará un solo ranchero en las estribaciones de la sierra. ¿Por qué? ¿Por qué vienes en mi ayuda si tú eres mi enemigo? El látigo negro pondrá un mundo a tus pies. Hará realidad el imperio que tú has soñado. Hará realidad la ilusión de tu padre. ¿Quién es que vienes en mi ayuda? Una maldición para la gente de la sierra y una devoción para la concordia. Extraño misterio encierra ese ser diabólico. En sus ojos he visto la muerte. Pasión y tormento. Pero no me fío del diablo. No es posible que haya sido él, padre. Él es mi amigo. Sí, Lorenzo. Yo le vi la cara. Él fue. Quiere quitarnos el potrero de la sierra. Defiéndelo, hijo mío. Defiende. ¡Padre! ¡Padre! Ataca a las gentes de la sierra para echarlo de sus tierras. Es enmascarado el Cristiano. ¡Cristiano Ramírez! Él asesinó a mi padre.
El látigo negro fue el que mató a tu hermano Dionisio. Ese enmascarado con su látigo envolvió el caballo de Don Lucio tirándolo al abismo. ¡Cristian Ramírez es el látigo negro! ¿Lo oyen? ¡Cristian Ramírez! ¿Quién te dijo que Cristian es el látigo? Mi pobre padre lo denunció antes de morir. Él le arrancó la máscara y le vio el rostro. ¡La Lupe, su novia! Ella también le vio la cara. ¡Ella sabe que es Cristian! ¡Cristian Ramírez es el látigo negro! ¿Lo oyen? ¡Cristian Ramírez! Ya llegó el que andaba ausente, ya vieron, ya estoy aquí. Arránquense los mariachis, guitarras, arpa y violín. Ya se escuchan las trompetas, por ahí se oye el guitarrón. Que traigan hartas botellas. Voy a cantar mi canción por un amor ando errante, por un amor que es sincero. Y yo la quiero, y no la puedo olvidar, por este amor ando errante, por este amor tan sincero, como te quiero. ¡Cómo te quiero! Ya no te puedo olvidar. Si alguna vez en los brazos de otro hombre tú eres feliz, acuérdate los abrazos que yo primero te di. La música es mi consuelo, el cielo es mi amigo fiel, el viento es mi compañero, y tú serás mi mujer. ¿Qué hago? ¿Por qué se traen conmigo? Esa es la pura verdad. Allá tú si me lo crees o no. ¿Dónde has estado, Cristian Ramírez? Fui a la ciudad a arreglar un asunto. Y te dio tiempo para ir a saltar la ranchería de la Morena. ¿Qué idioteces estás diciendo tú? Nada de idioteces, todos sabemos quién eres. Y ahora vas a pagar todo lo que has hecho. ¿Por qué se traen conmigo? Yo defiendo mi vida. Y ahora van a explicarme qué clase de jueguito es este. Si se trata de una broma, no se van a reír mucho. Tú eres el látigo negro, Cristian. Y aquí vas a morirte. ¡Nada! ¡Negro! ¡Quiero el nombre de la ley! Toda esta gente me acusa injustamente. Tú lo sabes. ¡Eso es Cristian Ramírez! ¡El asesino! ¡Deténganlo! ¡Llévenlo! Tú asesinaste a mi padre. Tú, Lorenzo. Tú, mi mejor amigo. ¿Vas a decir eso de mí? Tú lo mataste oculto bajo el disfraz del látigo negro. ¿Lo ve usted cómo no puede negarlo?
soy inocente y voy a probarlo. Si al que trate de salir por esa puerta lo mato porque defiendo mi vida. ¿Qué pasa, jefe? Yo sé mi cuento. ¡Vámonos! Por un amor, por un amor ando errante, por un amor que es sincero, y yo la quiero, y yo la quiero. Y no la puedo olvidar por este amor ando errante, por este amor tan sincero, como te quiero, ya no te puedo olvidar. ¿Cómo te atreves a venir aquí? ¿Qué? ¿No te alegras de verme? ¡Déjame, maldita! Lupe, ¿qué es lo que pasa? No te me acerques. ¿Pero qué es lo que ocurre? En el pueblo me reciben a balazos y mi novia me trata como si fuera un criminal. ¿Cómo lo que eres? Porque tú asesinaste a esos inocentes de la Morena. Les quemaste sus jacales dejándolos en la ruina. Escudado bajo el disfraz de látigo negro. ¡Eso es mentira! A mí no me lo puedes negar. ¡Yo te vi la cara! ¡Yo te vi! Lupe, ¿te das cuenta de lo que estás diciendo? El látigo negro dejó de ser el que socorría a los desamparados. Ahora el látigo negro es una maldición, un azote, un asesino. Porque no has respetado a nadie, ni siquiera al padre de tu mejor amigo. ¿Pero cómo pueden pensar eso de mí? ¿Qué interés puedo tener en asesinar a mi propia gente? Porque te has vuelto loco por esa mujer. ¡Maldito traidor! ¿De quién hablas? De Mercedes, tu amante. ¡Eso es mentira también! ¿También es mentira que eres el látigo negro? ¡Niégalo también! ¡Niégalo! Traidor. Voy a matarte para que no vuelvas con esa hiena. ¡Habla, Caipo! Voy a probarte que soy inocente y que no hay otra mujer más en mi vida. Endemoniado es este. ¿Por qué todos me acusan de cosas que yo no he cometido? Todo parece condenarte. La gente dice que tú eres ese látigo asesino. Y hay quien asegura que entre las ropas de ese demonio han visto tu cara. ¿Usted también duda, madre?
No, hijo. Solo una madre no puede dudar en estas circunstancias. Estamos ante un enigma. ¿Pero quién puede tratar de echarme a todo el mundo encima? Yo sé que tú eres inocente, pero no sé qué misterio nos ahoga. La justicia, el pueblo, mi mejor amigo. Si hasta mi novia, mamá, me acusan y me persiguen. Pero sean quienes sean los culpables, el látigo negro, el verdadero, hará justicia a Cristian Ramírez. Y ahora sí, mamá, que tiemblen los asesinos. De látigo para hacer daño, pero ahora el verdadero látigo negro vuelve para hacer justicia. Esta tierra es su patrimonio. Aquí nacieron sus hijos y están enterrados sus viejos. No la abandonen. El látigo ha vuelto. Ese es el verdadero látigo negro. Jesús, ¿qué quieres de mí? Cobrarme una deuda, una vida que pagas con la tuya. ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Quién eres, impostor?
quiero conocer tu rostro. Se trata de las tierras que están en pleito, señorita. Esas tierras son mías. Las heredé de mi padre. Acabo de recibir informes de la capital del estado. Y se ha comprobado judicialmente que esas tierras pertenecían al padre de Lupe. Y que la adquisición que hizo el padre de usted fue ilegal. Y además que esas tierras van a ser devueltas a sus legítimos dueños. Eso es mentira. Cálmese. Si usted es inteligente y acepta la ayuda que puedo proporcionarle... ¿Qué ayuda? Yo tengo buenos amigos allá. Y siempre y cuando usted esté dispuesta a tratar negocios conmigo... ¿Y suponiendo que yo aceptara? Yo sé que usted busca algo muy valioso en esta región. Es mucha pelea por un trozo de tierra sin valor. Motivos sentimentales. Motivos sentimentales. Le propongo un trato. Yo le entrego a usted las tierras que están en pleito, perfectamente legalizadas y a su nombre, pero siempre y cuando esto sea en sociedad con un buen amigo mío. ¿Qué le parece?
Acepto. Bravo. Ahora veamos los documentos que usted tiene. Esto nos podrá servir de mucho. Está usted tranquilo. Ah, y recuerde, usted y yo somos socios. Escuché disparos y vine a ver. Fue el látigo negro. Me ha robado papeles muy importantes. ¿Qué sucede? Ese enmascarado se ha llevado títulos de propiedad. Documentos valiosos. Fue por ahí. Thank you.
Lupe. Lupe. Cobarde. Maldito. ¿Ahora vas a negar que eres un asesino? ¿Vas a negar que eres un traidor? No soy un asesino. El verdadero látigo ha vuelto para desenmascarar al culpable. He venido a devolverte la propiedad de tu tierra. Lo que quieres es quitármela para dársela a ella. Pero antes te mueres, traidor. Espera. Lupe, vuelve en ti, espera. Matándote a ti acabaré con la angustia de tus víctimas. Lupe, mi padre dio su vida por defender al tuyo. Y mi madre pagó 10 años de cautiverio guardando tu secreto. Yo también te doy la mía, porque te quiero. Este es el título de propiedad a nombre de tu padre, tus tierras, el mineral. Madrina, madrina. Has hecho bien, déjalo que se muera. No, madrina, ayúdame a salvarlo. Cristiano. ¿Dónde está Cristian Ramírez? Yo qué sé. Váyalo a buscar a su casa. De allá venimos. Tiene que estar aquí. Ustedes vayan a buscar por los alrededores. Demetria, tú sabes que es un delito ocultar a un criminal. ¿Y dónde está Lupe? Anda para el río hace media hora. ¿Y no crees que ya era tiempo que hubiera vuelto esa muchacha?
Conocí a una linda morenita y la quise mucho. Por las tardes iba enamorado y cariñoso a verla. Al contemplar sus ojos, mi pasión crecía. Ay, morena, morenita mía, no te olvidaré. Yo le dije que tan solo de ella estaba enamorado. Mi pasión fue tan grande y tan grande que nunca se acaba. Cuando solo pienso en ella, mucho más la quiero. Ay, morena, morenita mía, no te olvidaré. Hay un amor muy grande que existe entre los dos. Ilusiones blancas y rosas como una flor. Un cariño y un corazón que siente y que ama. Si no me olvidas, siempre felices seremos los dos. Mi dulce. Voy por agua. Demetria, usted no es mala. ¿Por qué se empeña en vivir así? Esta es la vida que quiero. ¿Y Lupe? La he tenido aquí desde que la gente de allá abajo la dejó huérfana. Esa es basura que ensucia. La Lupe es agua limpia del arroyo que el lodo no puede ensuciar. Agarren a la Lupe y llévenla a la hacienda. Con ella en nuestro poder caerá el látigo negro. Sí, patrona. ¡Déjame, canalla! ¡Maldita! ¡Gata salvaje, suéltame! ¡Te digo que me dejes! ¡Ya déjame, suéltame! ¡Maldita! ¡Gata salvaje, canalla! ¡Suéltame, te digo! ¡Suéltame! ¡Déjame! ¡Ah! ¡Maldita! ¡Canalla! ¡Déjame! ¡Déjame! ¡Imbéciles! ¡Quítenme esta fiera de encima! ¡Suéltame, maldita! ¡Maldita! ¡Me las vas a pagar! ¡Quítenme esta fiera de encima! ¡Revolvimos todo, patrón, y ni rastro! ¡No hay ni un alma! Yo sé lo que tú estás buscando en la tierra, pero nunca lo encontrarás, aunque alguna vez te hayas encontrado muy cerca de él. Esta viene con nosotros a la hacienda. Allá también llegará otra visita importante. ¡Suéltame! ¡Déjame! Thank you.
hombres se han llevado a la Lupe. ¿Qué dices? Venía con ellos una mujer. Mercedes. El látigo negro fue lo suficientemente astuto para hacer que mi padre y sus hombres exterminaran entre sí. Ahora yo haré lo mismo con él. Caerá en la trampa. Lo entregaré a su mundo, a sus amigos, para que lo hagan pedazos. Desde aquí podrás verlo todo. Nadie nos reprochará haber acabado con un asesino. Cumpliré mi palabra, padre. Serás vengado. Traicionan tus propios cómplices. Ellos ya tienen localizado el mineral. Averígualo antes de que sea tarde. Se va la vida. El látigo negro. Nosotros acabamos con el látigo, tú mata a Mercedes. Entre los disparos nadie se dará cuenta. Y con el látigo y ella muertos, y Lupe nuestro poder, ya nada nos detendrá. El mineral será nuestro. ¿Oíste?
patrona los necesita en el laboratorio. ¡Suelten las armas! Ahora, traidores, me van a decir dónde está la beta que buscamos. ¡Habla! ¡Tú sabes dónde está! Sí, hablaré. La entrada de la mina es justamente la cabaña de la yerbera. ¿Dónde está la mina? Esta es la oportunidad para acabar con ellos. Por aquí cerca, en los sauces, está el comisario con toda su gente. Corre por ellos y de paso dile a todos los alfareros que se vengan para acá. Vamos a reivindicar al Látigo Negro.
Concordia. ¡Lárguense! El látigo asesino se encuentra en la cabaña de la hierbera. Vaya, vaya, con qué látigo asesino, ¿eh? Hay que avisarle a comisario. Es asunto de vida o muerte. ¡Vamos, muchachos! Esta es mi cara. Ahora quiero conocer la tuya.
El látigo negro nunca los ha traicionado. Aquí está el asesino que tomó su lugar para culpar al látigo negro de sus crímenes. ¡Confiesa! ¡Enséñanos su cara! Van a conocer el rostro de su verdugo. Julián Ramírez. Lorenzo. Tú eres el asesino. Lo hice por ella, por merecerla. Quise hacer méritos contigo, Mercedes. Quise realizar tu venganza y acabar con el látigo negro para reivindicar el nombre de tu padre y que te apoderaras del mineral. Pero todo fue inútil. ¡Imbécil! Y fuiste capaz de matar a tu padre. Fue Jesús, el caporal de la hacienda, el que yo creí mi amigo. Por eso quise matarlo. Ustedes son testigos que Cristian Ramírez es inocente y que el látigo negro nunca los ha traicionado. Señorita, me da mucho gusto informarle que estas tierras han sido reconocidas como suyas. Soy investigador del gobierno y se me ha encomendado este asunto. Tendrás que ajustar cuentas con la justicia. Usted también, señorita. Tiene cuentas que pagar. ¿Cuánta sangre y desgracias ha causado ese pequeño porción de tierra? La felicidad es la verdadera riqueza de la vida.